birthday, Lola. Happy birthday, Lola! Happy birthday. Tita Min muna. Tita Min. Love you, pa. Chup chup. Happy birthday po, pa. Happy birthday ako. Tang nantin kataba mo yan. Oh, ayun Tang kataba mo yung picture mo. O, ma. Ikikita ang picture mo, nakakataba. Huwag ka kuhata mo na yata. Katakal mo na ako kakakanan. Pangataba mo. See you soon. See you. Ayun, get your bracelet. Happy birthday, Lola. Very best, Lola. Kantahan mo sila. Happy birthday. Yan na sila, kuya. Pasok na. Yay! Okay. Like this mo sila.